Siro ya Celine Dion I love you. Siro iryoshe bagenzi abakundanye mwese ndabatuye. Siro ya Celine Dion ivuga I love you ndagukunda. Rero hano umusore mwesha nisa translator ko vyamna yayisobanure bura muntu wese yumve ico ivuga cyane cyane abakundanye mwese ndayibatuye bagenzi mwese ibagerehe ati shobora guca umutwe kumbe nagize indozi nyinshi ariko iyo nkwiyumviriye shaka kumva uri kunkorako nkongorera mu gutwi amajambo asa n'ayaheze amajambo ushaka kumva gusa nuko gusura uwanje nifuza ko noshobora kugaruka ku munsi wa mbere nkubona nobaye narafashe ingingo igihunde mu maso kubera ubu ndazi ko wiyumva nk'uko nanjye niyumva kandi nokongora aya majambo igihe uryamye iruhande yanjye ndagukunda gasabye nawe uvuge ko unkunda aya majambo atatu ashobora kuduhindura ubuzima ibihe byose kandi nkusizaniye ko tuzoba hamwe ibihe byose usobanuzi Yesa translator ngaho asobanura indirimbo ya Celine Dion I love you benshi bayumva ariko ntibayumva ikivugwamo rero Yesa translator ayisobanura kugira mwese mwumve ibivugwamo abandanya avuga ngo uyu munsi nagize umwete muri jewe igihe naza ku muryango wawe ariko umubiri wanjye ntushobora kwikoma iyo ndahashitse nk'uko byabaye inshuro igihumbi bwa mbere atajambo na rimwe avuze yamfumatije irikete ndagisoma nizeye ko ibizosha ku mutima wawe ibi byavuga ati ndagukunda yasabye nawe uvuge ko unkunda aya majambo atatu ashobora kuduhindura ubuzima ibihe byose nanjye nkusezeraniye ko tuzoba hamwe ibihe byose umusobanuzi Yesa translator arabandanya indirimbo I love you kumbe ni jewe nkeneye urukundo kumbe ni jewe nkeneye kwitabwaho kumbe ni wowe ukeneye umuntu agufata nubikora unigenza wampari ndagukunda I love you please say you love me too ndasabye nawe uvuge ko unkunda these three ways they could change your life forever amajambo atatu ashobora guhindura ubuzima ibihe byose nanjye nkusezeraniye ko tuzoba hamwe till the end of time ibihe byose umusobanuzi Yesa translator Siro ya Celine Dion I love you bagenzi benshi ntibayumva bagenzi ndagukunda ni Siro ya Celine Dion benshi bayumva ariko ntabwo ivuga natse ngo ko nkunda please say you love me too these three words aya majambo atatu sindayazi ariko abakundanye mu yazi tumugana mu mubizi rero Kemba ka Celine Dion mwese akabagereho
ndabakundanye cane mwese yakabatuye indirimbo Celine Dion I love you. Rero umusobanuzi neza translate ko vyamye twene kumushikira ugenda kuri YouTube ukandika ko independent translator ucubona hari video nyinshi yakoze yasobanuye icyo ukora nta kindi nyambo ushimisha icyo ukora subscribe ugacugira na jeme ucugira na commentaire aho bumfashije cyane nacyo cyambana yangira ingufu zo gusobanura. Rero thank you sana.